Aimez, écoutez attentivement ma voix. Dans l'immobilité où votre cœur habite, la vérité que je tiens pour vous est aussi certaine que le lever du soleil qui poursuit la nuit. Je suis le fabricant de voies divines, celles qui séparent les mers d'impossibilités et provoquent des chemins là où aucun ne semble exister. Lorsque votre esprit se lasse et que vos yeux regardent des murs qui semblent insurmontables, rappelez-vous que je suis là avant vous, en sculptant les couloirs à travers le désert, qui confond vos étapes fatiguées. La lutte que vous endurez, les charges que vous portez, silencieusement, je les vois tous. Ils ne sont pas cachés à mon amour vigilant. Vous vous tenez au bord du désespoir, incertain comment la prochaine étape se formera sous vos pieds. Pourtant, au plus profond de vous, un murmure d'espoir crie. Une petite braise remua par mon souffle. Je te le promets, mon enfant, je vais faire un chemin, bien que le sentier puisse être emmêlé et la nuit sombre avec doute, car mon amour est la boussole qui ne peut pas vous trahir. En vous se trouve la tension sacrée, l'espace où la foi lutte avec peur, où le désir saisit votre âme, comme une marée, tirant sur les rives que vous n'avez pas encore vues. Cette lutte n'est pas un signe d'échec, mais un autel sur lequel je raffine votre confiance. Ne reculez pas de cette lutte sacrée. C'est l'invitation divine de se pencher plus profondément, de sentir le pouls de ma présence se rapprocher. Vous pouvez demander silencieusement: comment peut-on faire une voie lorsque chaque porte semble fermée, chaque option avalée par des ombres? Écoutez-moi maintenant. Même dans le silence où les erreurs perdent leur voix, je bouge, me façonne, créant, branche tenace, le pouls sous la terre gelée, aspirant à s'épanouir. Votre anxiété, vos espoirs s'emmêler dans la confusion, ne sont pas ignorés, mais tenus tendrement entre mes mains. Voulez-vous laisser cette assurance s'installer en vous, comme la rosée, un matin desséché, rafraîchir votre âme avant l'aube? Sachez que la façon dont je fais n'est pas toujours le chemin que vous envisagez, ma chère. C'est une route fabriquée, avec une sagesse, au-delà de ce que les yeux peuvent voir, enroulant peut-être à travers des vallées qui semblent résonner avec du chagrin, ou des montagnes à l'échelle imprégnées de sacrifices. Pourtant, chaque étape que je prépare est intégrée dans un but. Chacun tourne un point dans la tapisserie de votre destin. Je suis le potier, toi l'argile, et aucune forme que je forme ne manque d'intention ou d'amour. Vous sentez-vous fatigué? Le poids appuie-t-il avec une main invisible, menaçant encore chacun de vos mouvements? Jetez ce fardeau sur moi. Laissez le poids de vos difficultés devenir l'apesanteur de ma grâce versée à vous. Dans cet échange, vous trouverez la force, non pas par vos propres efforts, mais en vous abandonnant à celui qui est toujours fidèle pour vous conduire par des eaux fixes et à travers des vallées ombragées. Il y a une mélodie, à la façon dont je fais une chanson tissée dans le tissu de l'impossible. Même lorsque votre cœur est lourd et que la route à venir est obscurcie par le brouillard et la peur, permettez à votre esprit de se connecter. Écoutez la douce cadence de mes promesses, l'harmonie de ma présence inébranlable. C'est une chanson de résurrection, où ce qui était mort devient vivant, où ce qui a été perdu est trouvé, où les chaînes sont brisées et les prisons s'ouvrent. Cette chanson ne brise pas instantanément l'obscurité, mais illumine un pas à un, le temps, vous guidant hors de la confusion et de la clarté. Pendant que vous écoutez, laissez votre confiance monter comme la marée, soulevant le petit bateau de votre âme vers le rivage de ma paix. Ne doutez pas que cette chanson vous appartient. Toute la création attend avec impatience votre réponse. Lorsque les tempêtes font rage sans et que la peur s'accumule à l'intérieur, rappelez-vous que je suis votre abri et votre boussole, votre forteresse dans la bataille et la main douce qui calme la tempête.
La façon dont je forge n'est pas simplement un passage de problèmes, mais un voyage dans intimité plus profonde avec moi. Chaque pas dans l'inconnu vous rapproche du cœur de mon amour. Un amour qui n'échoue jamais, ne faiblit jamais, n'abandonne jamais. Le voyage est sanctifié, non pas par la facilité, mais par la présence de la façon dont le fabricant marchant à côté de vous, vous enveloppant dans la lumière que l'obscurité ne peut pas surmonter. Voulez-vous vous tendre la main maintenant? Allez-vous permettre à ma présence de calmer le bruit et de stabiliser votre esprit tremblant? La route peut être marquée, mais elle n'est pas non comprimée, car je suis allé devant toi, je me suis posé, pierre, et placé chaque panneau. Lorsque votre vision boude avec incertitude, regardez les signes de ma fidélité, gravés dans votre passé, dans les moments que vous avez presque abandonnés. Pourtant, en quelque sorte, j'ai continué à avancer. Ce sont mes empreintes de pas qui vous guidaient, même lorsque vous n'étiez pas au courant. Laissez cette vérité s'enfoncer profondément dans vos os. Vous n'êtes jamais vraiment seul dans votre lutte. Mes voix sont plus élevées, mes pensées plus brillantes que n'importe quelle obscurité qui essaie d'obscurcir votre chemin. Tenez-vous vite à cette assurance divine. Gardez votre regard fixé, moi, et confiance que je ferai le chemin même quand cela semble impossible. Ne me cachez pas vos doutes ou vos peurs, car les couloirs de mon cœur sont suffisamment larges pour contenir toute votre douleur et votre confusion. Apportez vos questions et votre silence. Parlez votre angoisse et vos espoirs dans les instants calmes avant le sommeil. Je ne suis pas distant, mais proche. Pas indifférent, mais intimement impliqué dans chaque étape que vous prenez. La façon dont je fais peut parfois être à travers la patience, parfois à travers une percée soudaine, parfois à travers de doux chuchotements qui vous conduisent hors de la route familière et dans l'émerveillement inattendu. Soyez disposé, mon enfant, à suivre où je mène, même si le chemin est ombré et que la destination est toujours cachée. Que ce soit votre prière maintenant. Seigneur, apprenez-moi à faire confiance à votre chemin, à marcher par la foi et non par la vue, à vous reposer dans la promesse que vous ferez un chemin. Dans chaque chagrin et chaque triomphe, je suis la manière immuable, la vérité qui ancre votre âme au milieu des sables changeants de la vie. Appuyez sur cette vérité avec le courage et l'espoir. Laissez la réalité de ma promesse enflammer votre esprit et dissipe la peur qui essaie de vous mettre en cage. Vous êtes destiné à voir mes voies se manifester dans votre vie, à voir des vallées se transformer en champs de bénédiction et des obstacles fondre dans des excitations. Votre histoire est écrite par l'auteur de toutes les bonnes choses, et le stylo est dans ma main, fidèle et stable. Me croiras-tu cette fois? Voulez-vous avoir confiance que je suis déjà au travail pour faire un chemin pour vous où aucun ne semble possible? Laissez cette vérité s'installer en vous, bien-aimés. Je suis là, je regarde. Je fais un chemin. Ne vous détournez pas de mon invitation à marcher avec moi dans la foi et l'espoir. Passez à l'étape suivante, peu importe la petite taille, et regardez l'impossible se dérouler pendant que je vous guide à travers. Vous n'étiez jamais censé marcher seul. Je suis ta façon, ta vérité, ta vie, toujours et pour toujours. Maintenant, respirez en ma présence et laissez votre cœur se calmer dans l'assurance de ma promesse. Le chemin arrive, la porte s'ouvre et le voyage en abondance commence lorsque vous choisissez de croire. Mon cher enfant, je vois la douleur qui persiste au plus profond de toi, comme un chagrin tranquille qui refuse de s'estomper malgré tous vos efforts. Vous portez des charges invisibles à ceux qui vous entourent, des blessures qui se tordent tranquillement dans les coins sombres de votre cœur, les lieux même que vous essayez d'éviter. Vous vous demandez si quelqu'un remarque, si quelqu'un comprend vraiment le poids
que vous supportez en silence. Mais écoutez-moi maintenant. Je suis plus proche de toi que le souffle que tu as. Je ne suis pas un observateur lointain de votre douleur, ni un spectateur silencieux à vos difficultés. Je suis la présence qui n'abandonne jamais. La main stable, tendant la main pour stabiliser votre esprit tremblant. Il y a des moments où la lourdeur semble implacable. Quand le doute ronge votre foi et que la frustration menace d'avaler de l'espoir entier. Dans de tels moments, vous pourriez avoir l'impression que vous vous êtes éloigné trop loin du chemin. Comme si ma grâce était en quelque sorte trop éloignée, trop conditionnelle. Pourtant, c'est loin de la vérité. Je suis patient avec vous, infiniment patient, en attendant doucement que vous vous tourniez vers moi. Peu importe combien de temps vous errez, comme un berger qui cherche sans relâche un agneau perdu, je vous poursuis avec amour implacable, envie uniquement de votre retour dans la sécurité de mon étreinte. Je ne châtie pas et je ne rejette pas. Mon cœur est un refuge où les âmes fatiguées peuvent se reposer, où la fatigue peut trouver la restauration. Enfant, vous remettez en question votre valeur lorsque les ombres de culpabilité éclipsent votre joie. Vous rejouez vos erreurs en les laissant dicter votre valeur et votre espoir pour demain. Mais je murmure dans votre cœur. Vous n'êtes pas défini par les échecs que vous déplorez. Vos péchés ne sont pas non plus une phrase qui vous condamne pour toujours. J'ai déjà porté le conséquence de votre rupture afin que vous ne soyez plus enchaînés par la honte. Chaque jour offre une nouvelle toile, une nouvelle opportunité pour ma grâce de peindre les cicatrices et d'apporter la beauté de votre gâchis. Ne laissez pas l'ennemi vous tromper avec des accusations sévères. Au lieu de cela, venez à moi, où le pardon coule librement, et les eaux nettoyantes lavent votre âme une nouvelle. Je suis témoin de votre lutte avec la peur, de la panique tranquille qui vole la paix et la remplace par des nuits agitées et des pensées anxieuses. L'avenir semble souvent être un turbulent, mer, imprévisible et vaste, vous tentant de céder au désespoir. Pourtant, je commande les vents et les vagues, et vous n'êtes jamais laissé pour résister aux tempêtes seules. Penchez-vous dans ma présence inébranlable. Placez votre main tremblante dans le mien et trouvez un courage inébranlable. Ayez confiance que lorsque le silence vous enveloppe, je travaille des miracles invisibles, en tissant des fils d'espoir et en préparant une récolte de joie pour que vous puissiez récolter mon timing parfait. Soyez immobile et sachez que vous êtes tenu en cette saison de challenge. Mon enfant, je vous invite à apporter pleinement votre cœur à moi. Laissez vos charges se répandre à mes pieds sans crainte de rejet. Permettez à mes bras réconfortants de vous rassembler en vous enveloppant dans une chaleur qu'aucun confort terrestre ne peut correspondre. Bien que la nuit puisse se sentir longtemps et le chemin ne sait pas, je suis votre guide inébranlable, votre balise dans l'obscurité. Si votre âme est fatiguée et que votre espoir scintille légèrement, venez maintenant. Que ce moment soit le tournant où la confiance surmonte le doute, où mon amour commence à guérir les lieux fracturés. Ne vous efforcez plus de porter votre douleur par vous-même. Penchez-vous dans mon compassion, ma compréhension, ma patience sans fin. Permettez-moi de restaurer votre cœur avec la tendresse que je peux fournir. Laisserez-vous cette invitation prendre racine dans votre âme aujourd'hui? Allez-vous ouvrir au pouvoir de guérison de ma présence? Même si tout semble perdu, je suis ici, toujours ici, en attendant de remplir votre vide de ma paix. Posez vos peurs et recevez-moi. Laissez cette vérité s'installer profondément en vous, car mon amour ne vous manque jamais. Ma chère, je vois les lourds fardeaux que vous portez, ces poids de culpabilité et de honte que, s'accrocher sans relâche à votre âme comme les ombres au crépuscule qui s'étendent longtemps et froides.
Vous pouvez vous sentir indigne, comme si vos erreurs avaient taillé un gouffre entre nous, un ravin profond impossible à traverser. Mais je vous le dis maintenant, avec la tendresse d'un père qui ne détourne jamais ses yeux, que le pont pour vous n'est pas construit sur votre perfection, mais sur ma grâce. C'est ma grâce seule qui comble les lacunes que vos lacunes ont laissées. Et mon pardon coule sans cesse, lavez les tâches qui, selon vous, vous définissent. Vous souvent, luttez, ne vous, avec les voix dans votre esprit, qui accusent et condamnent, chuchotant que vous devez porter vos défauts comme un manteau, lourd de blâme. Pourtant, je vous rappelle, mon bien-aimé, qu'aucune condamnation ne vit en ma présence. Je ne compte pas vos échecs comme des timbres finaux sur votre valeur. Au lieu de cela, je vois un enfant bien-aimé, précieux au-delà de la mesure, qui trébuche dans le voyage, mais n'est jamais abandonné. Votre âme est suffisamment vaste et large pour contenir la guérison. Des blessures les plus profondes aux regrets les plus faibles. L'histoire que j'écris avec vous est celle de la rédemption, pas de la défaite. Imaginez un vaste champ où les graines du pardon sont cousues par une main douce. Des graines qui poussent les pousses tendres de guérison au milieu des ruines de la honte. Ces germes atteignent le ciel infini de mon amour et peuvent devenir des arbres de restauration imposants. C'est ton âme, ma chère. Pas une friche désolée, mais un sol fertile, attendant de fleurir un nouveau. Je vois toutes les larmes que vous avez versées, chaque cri silencieux dans l'obscurité. Je les rassemble et les transforme en rivières de miséricorde qui nourrissez votre esprit. Le fardeau de la culpabilité peut être suffocant, comme se promener dans un brouillard dense, où chaque pas en avant est incertain et tremblant. Mais je vous dis maintenant que vous n'êtes pas seul dans cette brume. Je marche avec vous à chaque étape incertaine. Lorsque vous sentez que je suis silencieux ou peut-être distant, c'est parce que je travaille dans des endroits que vous ne pouvez pas voir ou comprendre. Faites confiance à ma présence silencieuse, même quand j'ai l'impression de ne pas être proche. Je tisse des fils de pardon dans votre âme qui finiront par révéler une tapisserie de grâce plus beau que vous ne l'avez jamais imaginé. Lâchez-vous de vous efforcer de gagner mon amour, l'enfant, car il a déjà été somptueux. Même lorsque votre cœur se rebelle contre l'idée que vous pourriez être pleinement accepté, l'histoire n'est pas un jugement, mais une étreinte. La culpabilité tente de tromper et d'isoler, mais je vous invite dans mes bras ouverts, où la honte se dissout et que votre cœur peut se reposer. Laissez cette vérité s'installer profondément en vous et être votre refuge. Vous êtes pardonné, vous êtes embrassé, vous êtes profondément aimé. Il n'y a rien que vous ayez fait que mon amour ne peut pas couvrir. Je suis ici pour vous aider à libérer chaque chaîne qui vous a lié. Les chaînes de regret, les chaînes de pas assez, les chaînes de l'autocondamnation. Chaque lien est brisé par la puissance de mon pardon. Sentez-le maintenant, car il desserre l'emprise sur votre cœur et vous libère de marcher à la lumière de New Hope. Cette liberté n'est pas gagnée, mais donnée en cadeau, un acte de grâce profond qui vous invite à la plénitude de la vie. Respirez-le. Laissez le poids être levé. Vous n'avez plus besoin de le transporter. Écoutez ma voix dans les recoins silencieux de votre cœur, vous appelez hors de l'ombre et dans la paix. Ce n'est pas votre passé qui vous définit, mais l'amour qui vous soutient. L'amour qui voit au-delà des échecs de la précieuse âme que j'ai créée et chérir. Vos défauts ont peut-être essayé de scripter votre histoire, mais je suis l'auteur qui le réécrit avec miséricorde et compassion sans fin. Me croiras-tu cette fois et accepteras ce pardon qui ne connaît pas de frontières? Voulez-vous me permettre de guérir le cachet des blessures qui gardent votre esprit lié? Chaque fissure et cicatrice de votre vie n'est pas un marqueur de la honte, mais une invitation à ma guérison. Ils sont comme les fissures dans un récipient précieux qui permettent à la lumière de mon amour de briller,
illuminant l'obscurité à l'intérieur. Vous êtes plus que vos erreurs, plus que vos regrets. Vous êtes mon enfant, radieux, avec un potentiel et destiné à la restauration. Embrassez cette promesse divine. Laissez-le laver le résidu de la culpabilité et de la honte, et vous resterez à votre place légitime dans mon cœur. Lorsque vous ouvrez votre cœur pour recevoir mon pardon, sachez que ce n'est pas un moment éphémère, mais un état de l'être durable. Je réécris votre récit quotidiennement, transformant chaque chagrin en force, chaque échou en grâce. Vous vous lancerez des cendres, non pas par votre force, mais par la mienne qui travaille à travers vous. Les chaînes de honte sont brisées, les charges levées. Laissez-vous reposer dans cette vérité et être renouvelé. Est-ce que votre héritage divin est libre et éternellement le vôtre? Réfléchir à cela. Chaque jour est un nouveau, toile que je vous présente, vous invitant à peindre avec les couleurs du pardon, de la guérison et de la grâce. N'hésitez pas à déposer vos charges devant moi et à embrasser la liberté que j'offre. Le voyage à travers la culpabilité et la honte peut être long et difficile, mais vous ne le marchez pas seul ou sans espoir. Je suis avec toi toujours, patient et aimant, prêt à te soulever à chaque fois que tu faiblir. Que ce soit le jour où vous entrez dans la lumière de mon pardon, où votre âme peut respirer et trouver la paix. Si votre cœur remuait au milieu de ce message, ne vous détournez pas. Venez à moi avec tous vos défauts et vos peurs. J'attends à bras ouverts pour vous entourer de pitié qui ne connaît pas de fin, pour vous envelopper amoureux qu'aucune honte ne peut diminuer. N'oubliez pas que mon bien-aimé, votre valeur n'est pas déterminée par les erreurs que vous avez commises, mais par la grâce sans limite qui vous renouvelle chaque matin. Laissez cette vérité transformer la façon dont vous vous voyez et la façon dont vous avancez dans la vie. Embrassez pleinement mon pardon et marchez dans la liberté que j'ai gagnée pour vous, ma bien-aimée. Dans les moments calmes où les ombres s'approfondissent et le poids de la culpabilité appuie fortement sur votre esprit, sachez que je suis proche, plus proche que souffle, plus certain que down. Le fardeau que vous portez, les voix chuchotées de honte qui tentent de tisser des chaînes sur votre âme, ne sont pas la vérité de qui vous êtes en moi. Je vois au-delà de chaque vacillement, à chaque faux pas, chaque regret que vous vous embrayez étroitement, incapable ou ne veut pas libérer. Je suis le guérisseur des cœurs, brisé par la déception, et le restaurateur des âmes, taché par les échos des erreurs, passées. Imaginez les mains d'un potier, travaillant patiemment avec de l'argile, gâchée et inégale, la façonnant lentement, avec amour, jusqu'à ce que le navire prenne une nouvelle forme, belle, forte et rendue digne. Non pas parce que l'argile était parfaite, mais parce que les mains qui la façonnent sont qualifiées, tendres et inflexibles dans leurs soins. Alors, je suis avec toi. Votre culpabilité peut ressembler à des chaînes incassables, mais en ma présence, ces chaînes peuvent devenir la chose même que j'utilise pour démontrer ma miséricorde et ma grâce. Mon pardon n'est pas une faible promesse oubliée. C'est une puissante rivière. Cela nettoie même les taches les plus profondes. Mon cher enfant, vous avez peut-être caché vos faux pas, convaincu que vous êtes indigne de mon amour et de mon pardon. Mais je vous appelle hors de l'ombre dans la lumière de mon étreinte. Où que vous ayez erré, quoi que vous ayez fait, mon amour vous poursuit sans relâche. Je ne suis pas un Dieu qui compte vos échecs contre vous, mais celui qui essuie l'ardoise propre en un instant lorsque vous venez à moi avec un cœur contrit. C'est ma nature, immuable et ferme. Vous pourriez penser que votre honte vous définit, que les échos de vos choix passés perturberont à jamais votre paix. Mais écoutez attentivement. Je vous dis maintenant que votre identité n'est pas dans ces regrets. Vous êtes mon bien-aimé,
créé à mon image, scellé par mon esprit et destiné à un futur rayonnant avec espoir et but. La culpabilité cherche à envelopper votre vision, à déformer la façon dont vous vous voyez et à vous faire ignorer la vérité que je vois clairement et à tenir cher. Dans les profondeurs de votre rupture, ne vous détournez pas de moi. Que ce soit le moment où vous vous abandonnez, votre honte et votre culpabilité entre mes mains. Je suis patient, mon cher, plus patient que vous ne pouvez mesurer. Je ne mépris pas le pécheur, mais je n'envoyais pas la maison prodigue à bras ouverts avec des chansons de célébration qui noient les accusations que vous entendez. Sentez la chaleur de mon pardon en vous enroulant comme une cape, vous protégeant de la condamnation et des flèches de culpabilité perçantes. Lorsque vous faiblissez, ne désespérez pas. Au lieu de cela, apportez-moi vos échecs sans délai. Je suis prêt à pardonner, à restaurer, à insuffler une nouvelle vie, âme fatiguée. La guérison que vous recherchez n'est pas distante ou inaccessible. Il est ici, en ce moment, en présence de mon amour inébranlable. Faites confiance à mes promesses, que je ne me souviendrai pas de vos péchés contre vous, une fois pardonnés. Ce fardeau que vous portez n'a pas besoin d'être votre croix pour porter plus longtemps. Je t'appelle dans un lieu de guérison, mon enfant. Un endroit où les blessures de culpabilité et de honte ne définissent pas votre histoire, mais font partie du témoignage de ma grâce. Permettez-moi de prendre ces blessures et de les transformer en source de force, afin que, de votre rupture, une nouvelle beauté surgira, une lumière qui reflète ma gloire. Ce voyage de pardon n'est pas facile, je sais, mais chaque pas que vous menez vers moi est rencontré avec mon amour inébranlable et une étreinte qui ne vacille jamais. Considérez mon bien-aimé, comment l'aube suit la nuit sans faute. Vos erreurs passées, quelle que soit leur ampleur, ne dictent pas la luminosité de votre avenir. Je suis le Dieu des nouveaux débuts et des miséricordes fraîches. Et aujourd'hui est un nouveau jour, une toile vierge sur laquelle nous pouvons peindre ensemble le maserceur de votre rédemption. Ne rétrécissez pas de honte, car mon amour couvre une multitude de péchés. Au lieu de cela, avancez courageusement, confiant que ma grâce est suffisante et que mon pouvoir est rendu parfait dans la faiblesse. Reflétez de éplis sur cette vérité. Je ne désire pas la punition pour vos faux pas, mais la restauration. Je rassemble les fragments de votre rupture comme des pierres précieuses, les mettant dans une couronne de gloire sur votre tête. Laissez votre cœur ouvert pour recevoir cette guérison divine. Car dans ma restauration, il y a une plénitude de vie, paix qui dépasse la compréhension, la joie qui ne peut être ébranlée et la liberté qu'aucune souffrance terrestre ne peut emporter. Si votre cœur lutte avec incrédulité, si les voix de la condamnation continuent de crier, je vous invite maintenant à calmer ces voix avec le son de ma tendre assurance. Le pouvoir divin du pardon est déjà à l'œuvre en vous. Laissez cette vérité s'installer dans votre âme. Vous êtes pardonné. Vous êtes nettoyé. Vous êtes aimé au-delà de la mesure. Mon cher enfant, relâchez le fardeau de la culpabilité et de la honte dans mes mains ceci. Moment. Permettez-moi de guérir les blessures qui semblent hors de réparation. Me croiras-tu cette fois? Allez-vous entrer dans la lumière de guérison de mon pardon et croire que votre passé ne vous définit pas? Je suis ici stable et sûr, prêt à vous soulever et à vous transporter dans un avenir où la honte n'a plus de place. Contactez-moi avec un cœur humble et recevez la pleine mesure de mon amour rédempteur. C'est le cri de mon cœur pour vous. Être entier, être libre, être complètement restauré dans mon amour parfait. Ce voyage vers le pardon n'est pas un solitaire. Je marche avec vous à chaque étape, vous guidant doucement, à travers les ombres dans l'éclat de ma présence de guérison. Ne craignez pas le processus, ou ne doutez pas du résultat. Abandonnez le poids de votre culpabilité et de votre honte, sachant que je suis fidèle pour vous rencontrer la grâce, la patience
et la compassion inébranlable. Laissez cette vérité reposer profondément en vous. Mon pardon n'est pas gagné. Il est librement donné parce que vous êtes mon enfant chéri. Dans vos moments de faiblesse, n'oubliez pas que ma force est rendue parfaite en vous. Permettez à ma parole de pardon résonner dans votre esprit, noyant chaque mensonge que l'ennemi essaie de planter dans votre esprit. Ma chère, ne vous retenez plus. Venez à moi. Déposez le joug lourd de la honte et recevoir le petit joug de mon pardon. Sentez mon amour qui vous entoure, balayant chaque trace de culpabilité. Et sachez que vous êtes et que vous serez toujours bien aimé, propre, entier et précieux à mes yeux. Laissez la guérison commencer aujourd'hui et regardez la beauté de ma miséricorde se déroule en vous, transformant vos cicatrices en témoignages de grâce. Si votre cœur remute, ne vous détournez pas. Ouvert largement et laissez le baume de mon pardon s'écouler sur chaque endroit brisé. C'est la promesse que je tire pour toujours pour vous. Aucun péché n'est trop grand, aucun passé n'est trop sombre, pas de honte trop profonde pour que mon amour rachatant atteigne et restaure. Croyez-moi, bien-aimé, et pliez votre volonté pour recevoir ma guérison. Attendant toujours de vous rappeler qui vous êtes vraiment, de vous ramener dans la plénitude de ma joie et de ma paix. Mon bien-aimé, dans les profondeurs silencieuses de votre heart, où les ombres se profilent parfois et crincent le chuchotement. Je suis présent, non pas comme un surveillant éloigné, mais comme votre compagnon le plus proche et votre forteresse inébranlable. La peur, l'anxiété et le doute peuvent saisir l'âme avec une prise effrayante, vous laissant agité et las, comme s'il marchait dans une tempête sans abri. Pourtant, même au milieu de la tempête déchaînée, je suis votre ancre stable, le sol inébranlable sous vos pieds tremblants. N'oubliez pas que la peur survient souvent lorsque vous regardez trop longtemps aux vagues rugissantes à venir, au lieu de me chercher votre fort éternel. Le doute est le voile qui obscurcit la vision que j'ai pour vous, obscurcissant le chemin rayonnant que j'allume continuellement pour vos pas. L'anxiété est le voleur qui vole votre paix. Pourtant, j'ai promis de vous donner une paix qui s'infiltre au-delà de la compréhension, un sanctuaire dans les vents de l'incertitude. Ne pensez pas que votre doute me fait peur ou me fait retirer. Au contraire, mon cher enfant, cela me rapproche. Lorsque votre cœur dénoute, je m'approche avec la douceur, prêt à dissiper les ombres, avec mon lumière. Je ne jette pas de jugement sur votre esprit tremblant. Je supporte la compassion pour chaque pensée effrayante, chaque soupir anxieux. C'est dans votre vulnérabilité que ma force devient la plus apparente. Car lorsque vous vous penchez sur moi, le poids qui presse sur votre poitrine est levé, bien que progressivement. Permettez-moi la grâce de porter vos charges. N'essayez pas de les supporter seul, car j'ai conçu votre esprit pour trouver du repos en moi. Imaginez un vaste océan sans fin, paré de rochers déchiquetés. Vos peurs sont comme des marées, menaçant de submerger, tirant, vous, en profondeur, inconnu. Mais je suis le phare sur le rivage, régulier, brillant et inflexible. Même lorsque votre regard s'éloigne, la lumière ne vacille pas. Il s'accroche à l'horizon de votre âme, vous faisant signe à la sécurité. L'obscurité peut sembler profonde, mais c'est ma lumière qui tient la domination dessus. Faites confiance à l'éclat que je brille dans votre vie, même lorsque vous ne ressentez que des ombres. L'anxiété vous prive souvent du sommeil et vole votre joie tranquillement, chuchotant des échecs qui ne viennent pas, de moments encore cachés à votre vue. Mais en perspective, ces craintes sont des nuages qui se dissoudront sous la chaleur de ma fidélité.
Je vois toute la tapisserie de votre vie, chaque fil tissé avec un but, même ceux qui vous semblent emmêlés ou décollés. Maintenant, lorsque vous me rendez vos peurs, vous invitez la guérison dans les espaces, l'anxiété. Je ne suis pas indifférent à vos souffrances ou à votre hésitation à intervenir. Je suis le bon berger qui poursuit chaque agneau perdu, qui rassemble les fragments dispersés de votre âme et les rend à nouveau entiers. Ouvrez votre cœur à ma présence, comme une terre desséchée reçoit la première pluie. Ne résistez pas à mes chuchotements apaisants qui disent « Soyez immobiles ». L'immobilité ne signifie pas l'inaction. C'est la pause sacrée où commence la transformation, où la foi lutte avec la peur et la vain. Chaque pensée anxieuse peut être tournée vers moi comme une prière, peu importe la fragmentation ou le tremblement. J'écoute, mon cher, plus près que la respiration, plus proche que votre prochain rythme cardiaque. Libérez vos soucis entre mes mains et regardez comment je façonne la paix. Chaos. Que la vérité de mon amour sans fin soit la mélodie qui noie le bruit de vos peurs. Vous n'êtes pas défini par vos peurs ou les doutes qui vous visitent dans les moments calmes. Votre identité est profondément enracinée dans mon amour. Un amour qui ne manque jamais, ne s'estompe jamais, ne trahit jamais. Même en quelques instants, vous vous sentez le plus exposé et le plus fragile. Je vous soutiens. Vos mains et vos larmes tremblantes, le visage strié, sont précieux à mes yeux. Car ce sont des signes d'un cœur qui aspire à faire confiance, aspirant à moi. Prenez du courage, mon enfant, et appuyez-vous sur ce désir. Laissez votre âme se déboulir contre moi. Voulez-vous m'inviter à porter votre anxiété aujourd'hui? Croyez-vous que la paix que j'offre est plus profonde et plus riche que les craintes qui vous saisissent? Dans l'espace sacré, entre le doute et la foi, je vous rencontre avec les bras grands ouverts, prêt à vous dépasser dans mon étreinte éternelle. Laissez cette vérité s'installer profondément en vous. La peur n'a pas le dernier mot. Je fais. Et tant que vous me regardez, tant que vous tendez la main au milieu des tempêtes, vous trouverez votre refuge. La nuit de l'anxiété cédera la place à l'aube de ma paix. Faites confiance à ma voix, qui vous appelle à côté des eaux fixes et vous mène à des pâturages verts, un sanctuaire où votre âme peut reprendre sans peur. Ne vous détournez pas, bien-aimés. Prenez ma main maintenant et ensemble, nous traverserons chaque ombre au-delà de chaque peur. Je suis toujours ici. Je suis là. Mon cher enfant, je connais le chaos qui s'associe souvent en vous, la tempête agitée de la peur, les ombres de doute qui se glissent comme des vignes à travers le cœur. Vous pouvez vous sentir petit et instable, comme si les vagues s'écraseront sans relâche, chacun un halètement essoufflé, vous poussant plus profondément dans l'inconnu. Pourtant, je suis avec toi. Je suis le rocher inébranlable sous vos pieds tremblants, le calme sous le rugissement de votre agitation. Lorsque votre âme tricote la poignée serrée et suffocante de l'anxiété, n'oubliez pas que vous êtes bercé dans les mains qui ne vous laisseront pas partir. Votre cœur bat sauvagement parce que vous avez été créé pour plus qu'une simple survie. Mais la peur chuchotement. Vous n'êtes pas suffisant, pas digne, pas prêt. Ce sont les voix de l'ennemi cherchant à noyer votre espoir dans une mer de « what if » et puis-je voir à travers ces mensonges comme des piscines claires qui reflètent la vérité de mon amour. Je me souviens de chaque instant que vous appeliez en désespoir, les prières silencieuses chuchotaient dans des moments ombragés. Je suis venu vers vous alors, ce qui stimulait la tempête en vous, même si vous n'avez pas reconnu mon contact. Lorsque la peur devient un voile sombre, fermant votre vision, croyez que je suis derrière le voile, en attendant à bras ouverts et une douce parole de paix. Le doute peut ressembler à un voleur, volant votre certitude et votre confusion dans chaque coin de votre esprit. Vous vous demandez si je vous vois, si j'entends vos difficultés, si je suis vraiment proche lorsque le silence s'enroule
comme une lourde couverture. Mais ma chère, le silence n'est pas l'absence. C'est mon espace sacré de raffinage. Un jardin calme où chacune de vos peurs peut être déposée et transformée. Dans ce silence, je fais de la foi dans les endroits qu'aucune distraction ou anxiété ne peut atteindre. Je suis là à tenir vos pensées dispersées, à collecter vos espoirs fragmentés et à les reconstituer avec des fils d'assurance dorés. Ne combattez pas le silence par le bruit. Penchez-vous plutôt dedans. Pour ces moments, je moule votre confiance profonde et inébranlable. Rappelez-vous les lilis du champ, comment ils ne s'inquiètent ni ne travaillent. Pourtant, ils sont disposés de gloire au-delà de la comparaison. Si je habille l'herbe et les fleurs avec de tels soins, combien vous couvrirai-je de plus avec ma paix et ma force? La peur ne peut pas exister aux côtés de l'amour parfait. La peur est une ombre, mais mon amour est la lumière éternelle. Lorsque vous ressentez la peur, regardez-moi comme votre fils, montant, constant, immuable. Je vous réchauffe de l'intérieur, déclenchant le courage où le doute habitait autrefois. Votre voyage à travers la peur et l'anxiété n'est pas une de faiblesse, mais d'une force profonde. Pour vous, choisissez tous les jours pour me chercher malgré les tremblements de l'incertitude, pour avancer même lorsque la voie n'est pas définie. Je suis à chaque pas chancelant, chaque respiration qui murmure, un PRA vous, sous le poids de vos soucis. Votre courage est une flamme que je chéris, et je suis ici pour faner cette flamme avec mon amour. Laissez votre cœur trouver l'immobilité en ma présence. Taible-vous suffisamment pour entendre ma voix dire « Vous êtes en sécurité, vous êtes connu, vous êtes aimé au-delà de la mesure. » Laissez cette vérité s'installer en vous comme une douce pluie trempée de la terre desséchée, revivant vos racines et fleurissant le nouvel espoir. La peur n'a pas le mot final. Je fais. Chaque respiration que vous tirez est un cadeau de moi, un signe de ma vie en vous. Ma main, vous vous êtes confié que je vous conduirai. Je ne vous échouerai pas, mon cher enfant. J'ai conquis chaque peur et doute qui vit dans votre cœur. Vous êtes plus profondément aimé que vous ne pouvez l'imaginer, et ma paix dépasse chaque peur éphémère. Ne laissez pas l'anxiété vous priver de votre héritage divin. Tenez-vous fermement à la connaissance que je vous ai équipée de chaque arme nécessaire pour affronter vos difficultés. La foi est votre bouclier, l'amour est votre armure, et l'espoir est votre épée. Laissez mon esprit chuchoter le courage de votre âme et stabilisez vos mains tremblantes. Élevez de la reddition à la peur et marchez audacieusement demain. Le chemin peut être caché, mais ma lumière est une lampe devant vous, illuminant chaque étape. Je suis avec vous à travers chaque ombre, chaque doute, chaque peur. Croyez-moi suffisamment pour faire une pause en ma présence. Respirez profondément et laissez mon amour parfait chasser toute la peur. Vous appartenez à ce voyage et je vous mène chez vous. Réfléchir à cela. Voulez-vous me confier vos peurs aujourd'hui? Voulez-vous libérer le poids de l'anxiété entre mes mains? Si ton cœur est en remuant, ne vous détournez pas. Rapprochez-vous et laissez-moi être votre paix dans la tempête. Ma chère, je viens à vous maintenant en parlant tendrement des moments où vous vous sentez perdu, abandonné ou invisible. Ces saisons sont parmi les plus difficiles auxquelles vous êtes confrontés. Non seulement parce que votre cœur se débat avec l'isolement, mais parce que votre esprit crie pour la reconnaissance et l'appartenance. Pourtant, dans ces profondeurs, ma présence est profondément plus proche que vous ne le pensez, vous enveloppez comme un linceul doux. Même lorsque les ombres pressent fermement autour de votre âme, vous avez erré à travers les vallées où le rire semble éloigné et la chaleur de la connexion semble voler. Le monde a peut-être détourné son visage, vous laissant mal en silence.
Parfois, vous vous êtes peut-être demandé si je suis vraiment là. Que j'entende les prières chuchotées qui échappent à vos lèvres ou aux cris silencieux derrière vos yeux. J'ai vu chaque larme. J'ai porté tous les soupirs lourds. Je n'ai jamais déménagé de votre côté. Lorsque l'obscurité s'épaissit et que le bruit de la solitude noie vos pensées, c'est ensuite, je vous rapproche. Non pour abandonner, mais pour révéler un trésor plus profond à l'intérieur. Pensez au ciel nocturne masqué dans la noirceur où les étoiles semblent cachées, l'immensité indifférente. Pourtant, si vous regardez profondément, vous trouverez d'innombrables constellations qui brillent de brillance juste au-delà du voile. C'est donc avec toi, ma bien-aimée. Lorsque votre âme est invisible, c'est souvent le moment où je crée une nouvelle identité en vous, une de résilience sculptée dans des endroits silencieux. Ces sentiments d'être invisible ne sont pas mon refus, mais ma façon de vous apprendre à faire confiance au-delà de ce que l'œil perçoit. C'est l'espace secret où je nourris l'intimité profonde avec vous, vous appelant à une plus grande conscience que vous êtes marqué, chéri et connu au-delà de la mesure. Ne confondez pas le silence avec l'absence. Je suis la voix encore dans le tourbillon, l'éclat au-delà de la tempête. Votre environnement peut vous tromper, mais votre esprit reçoit mon plus pure attention. Je suis le soignant des blessures cachées de votre cœur, le guérisseur des fractures que vous n'osez pas exposer au monde. Dans votre solitude, je tisse une tapisserie de confort, de foi et de force. Permettez à cette vérité de se rallier à travers votre être. Vous n'êtes jamais vraiment seul. Les cordes invisibles de mon amour nous lient étroitement, et mon esprit murmure votre nom comme un hymne éternel. Bien-aimé, je sais comment votre esprit se bat contre le désespoir, comment le doute se fraye un chemin dans vos pensées, et comment la peur vous convainc que personne ne voit vraiment votre lutte. Mais rappelez-vous, je vous ai façonné de la poussière, avec une intention infinie, et j'ai inspiré la vie, avec vous, avec infiniment plus. Le souffle même qui vous soutient est mon cadeau. Preuve que vous êtes exquis entre mes mains. Votre histoire, vos cicatrices, vos batailles silencieuses, je les porte avec vous. Votre cachette dans le désert profond est l'endroit même que je vous trouve le plus précieux. Embrassez ce paradoxe divin. En se sentant perdu, vous êtes trouvé. En vous sentant invisible, vous êtes le plus visible pour moi. En se sentant abandonné, vous êtes dans mon étreinte protectrice. Laissez la douleur dans votre cœur devenir un autel sacré, un endroit où vous vous rendez, la solitude pour moi, et permettre à mon esprit de remplir chaque chambre vide. Ce n'est pas la fin de votre histoire, mon enfant, mais un chapitre sacré de la transformation. De là, votre âme s'élèvera comme l'aube, se brisera, la nuit la plus sombre, révélant de nouvelles couleurs, un nouvel espoir et un nouveau but. Je vous invite maintenant à vous appuyer sur cette présence, non pas avec hésitation, mais avec le courage inébranlable de celui qui fait confiance à un amour plus grand que toutes les circonstances. Permettez à mon amour de dissoudre les murs que vous avez construits dans la douleur. Et avancez, doucement en tant que bien-aimé qui a toujours été choisi, recherché et s'est tenu prêt. Voulez-vous me faire confiance aujourd'hui, malgré ce que votre cœur a enduré? Voulez-vous libérer le fardeau de se sentir invisible entre mes mains et de recevoir la lumière que je brille dans votre obscurité? Laissez cette assurance s'installer profondément en vous. Vous appartenez à moi et rien, pas même les saisons de la solitude, ne peuvent vous arracher. Vous êtes mon chef-d'œuvre, tissé de soin, peint avec but et aimé sans fin. Je suis ici, votre refuge et votre tour forte. Recevoir cette vérité maintenant et repose en moi. Si votre cœur remute, ne vous détournez pas, mais tendez la main et trouve-moi en attente à bras ouverts.
prêt à vous rappeler tout ce que vous êtes vraiment. Ce chemin, en se sentant perdu et invisible, ne vous appartient pas à marcher seul. Je suis avec vous à chaque étape, transformant vos larmes en ruisseaux de bénédiction, votre silence en chanson d'espoir. Faites confiance à cette promesse divine et permettez-moi de révéler à quel point vous êtes tendre et inébranlable. Votre histoire se déroule et vous verrez à quel point vous êtes magnifiquement visible pour moi. Si votre esprit fait mal pour appartenant, venez à moi et sachez que vous êtes déjà à la maison, ma chère. Je vois le poids que vous portez lorsque les ombres de la peur, de l'anxiété et du doute pressent si fortement votre cœur. Ils semblent monter comme des marées sombres, implacables et consommées, vous laissant à bout de souffle sous la surface de vos propres pensées. Pourtant, dans cette tempête, je suis votre ancre inébranlable, votre refuge dans la tempête, le port silencieux où votre âme peut trouver le repos. Vous n'êtes pas seul dans la peur qui menace de submerger. J'ai marché avec toi à travers chaque vallée, et je tiens votre cœur tremblant près dans le mien. La peur est un adversaire rusé, ma bien-aimée, car il murmure des mensonges qui cherchent à démêler le tissu de votre confiance en moi. Il peint des images de désespoir et de désespoir, vous convaincre que vous êtes oublié, indigne ou incapable de supporter. Mais écoutez attentivement, mon enfant. Ces voix ne sont pas de moi. Ce sont des échos d'un monde qui ne voit pas la plénitude de mon amour pour vous, ni la force qui traverse votre esprit lorsque vous vous penchez sur ma présence. Je suis toujours avec toi. Et je te porte avec une force qui ne manque jamais, même lorsque vous vous sentez le plus faible. L'anxiété peut serrer votre cœur et assombrir votre vision, ce qui fait que chaque pas en avant est chargé d'incertitude. Pourtant, je suis votre paix, plus profondément que l'océan le plus profond, et plus stable que les plus grandes montagnes. Lorsque vous venez à moi, même au milieu du tremblement et de la peur, je vous rencontre avec un calme qui transcende toute compréhension. Je ne demande pas que votre chemin soit exempt de difficultés, mais que vous vous penchez sur moi et permettez à ma paix de vous bercer. Cette paix n'est pas l'absence de problème, mais la présence de mon amour inébranlable. Recevez-le, aimez, et laissez-le insuffler la vie dans les espaces où l'anxiété a cherché à étouffer. Et doute, ô enfant, comment ça empoisonne l'esprit en jetant des ombres sur les promesses que j'ai parlées sur vous et les vérités que j'ai gravées dans l'essence même de votre être. Le doute demande, êtes-vous vraiment là? Vous souciez-vous vraiment? Je réponds avec la plénitude de ma dévotion. Je suis le Dieu qui te connaît par nom, qui vous tricotez avec le but et l'amour avant le début du temps. Lorsque la nuit se sent sans fin et que vos questions essaiment comme une tempête implacable, je suis la voix calme stabilisant votre âme, la main tendant la main dans l'obscurité pour vous guider chez vous. Libérez vos doutes entre mes mains et je les transformerai en tremplin vers la foi. Je ne vous condamne pas pour les moments où la peur, l'anxiété et le doute surviennent. Ils font partie de l'humanité fragile que j'ai créée avec amour. Mais je t'appelle maintenant pour les abandonner, fardeau pour moi. Posez l'armure que vous avez essayé de porter seul. Reposez-vous dans la connaissance que mon pouvoir est rendu parfait dans votre faiblesse. Chaque fois que votre cœur vacille, le soulève. Je répondrai avec un courage constant qui grandit plus profondément avec chaque prière prononcée. Il y a la liberté d'admettre votre fragilité, car à ce moment-là, ma force peut briller les plus brillantes. Regardez au-delà de vos difficultés actuelles et envisagez l'aube que je vous prépare. Un désert transformé par ma fidélité. Un cœur renouvelé par mon grâce. Je tisse tous les discussions de votre histoire, même les moments sombres par la peur et le doute dans une tapisserie de victoire. Vous êtes plus fort que vous ne le savez, parce que vous ne faites pas face
à vos batailles seul. Je suis le bouclier autour de vous, l'épée qui coupe le désespoir, et la respiration qui donne à la vie une nouvelle. Permettez à cette vérité de s'installer profondément dans votre âme et de commencer à s'élever dans la foi, en passant audacieusement là où je mène, malgré les tremblements à l'intérieur. Me croiras-tu cette fois? Voulez-vous placer votre main tremblante dans la mienne et ayez confiance que je suis tous les deux Ernest et la destination de votre paix. Choisissez de vous accrocher à moi pour dire à haute voix la vérité de qui vous êtes dans mes yeux. Un enfant bien-aimé, doté de courage, résilient au-delà de la mesure, parce que vous êtes soutenu par mon amour éternel. La route à venir peut encore contenir des moments qui remettent en question votre confiance. Mais rappelez-vous, ma présence est un feu qui consomme la peur, une forteresse qui abrite l'anxiété et la lumière qui dissipe tout doute. Ne rétrécissez pas ou ne vous cachez pas en silence lorsque ces sentiments surviennent. Invitez-moi, parlez-moi ouvertement, car mes oreilles sont à l'écoute des chuchotements de votre cœur. Vos vulnérabilités sont des sanctuaires pour que ma grâce habite. Maintenant, alors que vous réfléchissez aux peurs et aux doutes qui ont cherché à vous lier, mettez-les à mes pieds avec confiance. Ne les voyez pas comme des chaînes, mais comme des invitations à me connaître plus profondément, à ressentir la plénitude de ma paix d'une manière que le monde ne peut pas offrir. Votre foi, testée et raffinée à travers ces épreuves, est comme l'or purifié par le feu, brillant plus fort, plus beau qu'auparavant. Laissez cette vérité reposer en vous comme une flamme régulière. Vous êtes plus en sécurité dans mon étreinte que dans l'illusion du contrôle. Tout le monde promet. La peur ne vous définit pas. L'anxiété ne dicte pas votre avenir. Le doute n'est pas votre dernier mot. Je tiens fermement le stylo de votre histoire, créant une histoire d'espoir et de triomphe, écrit par ma main. Gardez les yeux fixés sur moi, bien-aimé, et avancez avec une assurance courageuse. Les craintes que vous luttez maintenant sont des ombres temporaires qui se domptent devant la lumière de ma présence, en vous. Embrassez-moi et trouvez en moi le courage de dépasser les limites que ces ennemis chuchèrent à votre âme. Si votre cœur remuait au milieu de ces mots, ne vous détournez pas, se rapprochez. J'attends ici pour vous conduire dans une paix qu'aucune tempête ne peut secouer. Croyez-moi, avec vos peurs et ensemble, nous traverserons chaque vallée à l'aube radieuse de mon amour. Ma chère, car la nuit se sent souvent la plus profonde juste avant l'aube. Il en va de même pour les moments où vous vous sentez invisible, quand vous croyez que vos luttes dans vos cris silencieuses sont passées inaperçues. Pourtant, je suis celui qui connaît la langue silencieuse de votre cœur, les mots tacites, les aspirations sans son, les ombres qui s'étendent derrière votre rire. Voyez-vous, enfant, à quel point je connais les chambres cachées de votre âme, votre secret, votre solitude, vos moments de désespoir. Ils ne sont pas voilés vers moi. Je ne suis pas là comme un observateur lointain, mais comme la présence éternelle sous vos souffles, enveloppée intimement autour de votre existence. Dans le tissage de vos plus profonds blessés, là où vous vous êtes senti abandonné et abandonné, j'étais là à coudre les fils dorés à travers les bords effilochés. C'est mon travail sacré en vous pour remplir ce qui a été vidé, pour orner ce qui a été brisé et éclairer les endroits sombres avec mon regard tendre et inébranlable. Combien de fois avez-vous traversé la vallée en train de vous sentir invisible, comme si les ombres étaient la seule entreprise que vous gardiez? Pourtant, ces vallées sont des motifs cultivés de ma présence. Chaque pas que vous prenez est résolu avec mes pas à côté de vous. Vous n'étiez jamais vraiment sans compagnon. Il y a un caractère sacré profond à être vu, non pas par les yeux éphémères du monde,
mais par les miens qui voient éternellement. Imaginez le cœur d'un père qui ne peut pas détourner le regard, qui veille sur vous avec un amour si précis qu'il perce l'armure de la solitude et de la déconnexion. C'est ce que je propose, un regard non dicté par votre performance ou votre façade, mais par mon désir dévorant de vous connaître, de vous aimer et de vous restaurer. Aimer, ce n'est pas une compréhension superficielle, c'est l'essence même de intimité elle-même. Être vu par moi, c'est être invité dans une connexion qui transcende les limites de la vue et de la compréhension humaine. Il peut y avoir des moments où vous vous sentez perdu dans le labyrinthe de vos propres pensées, submergé par une douleur invisible, ou pris dans la turbulence silencieuse des batailles invisibles. Je suis l'immobilité au milieu de la tempête, le murmure sous le bruit, la main douce sur votre épaule. Lorsque le poids de l'invisibilité vous presse fortement, sachez que même dans votre isolement, vous êtes enveloppé dans un amour qui refuse pour abandonner son emprise sur vous. Ma présence ne dépend pas de vos sentiments ou de vos circonstances. C'est éternel et immuable, un refuge auquel vous retournez encore et encore. Considérons ensuite les histoires chuchotées à travers les âges. Ceux qui ont marché des chemins non marqués par des applaudissements humains ou de la reconnaissance, mais ont été chéris, au-delà de ma mesure. Leur identité n'a pas été façonnée par la visibilité ou l'approbation, mais par mon appel et mon acceptation. Vous n'êtes pas différent. Votre valeur ne monte ni ne tombe avec le regard de la foule, mais est cimentée, le regard de votre Créateur. Lorsque votre esprit se sent licencié ou négligé par le monde, n'oubliez pas que vous êtes trié sur le volet, précieux et sans cesse poursuivi par un Dieu qui vous a créé dans l'amour et vous soutient par la grâce. Je vois le désir en toi, non seulement pour être remarqué, mais pour être vraiment compris et embrassé sans crainte, de rejet déception. C'est la douleur la plus profonde de l'âme humaine, à accepter entièrement sans prétention ni condition. Apporte ses aspirations, bien-aimé, et permettez à mes mains de guérison d'apaiser le blessure d'invisibilité. Je vais vous apprendre à regarder au-delà du mirage de l'estime du public et à router votre identité dans le fondement inébranlable de mon amour. Permettez-moi de dévoiler la beauté de votre appartenance spirituelle qu'aucun regard humain ne peut diminuer. Si votre cœur porte le fardeau de vous sentir invisible, je vous demande maintenant de le poser à mes pieds. Ne portez pas ce poids seul un autre moment. Libérez vos douleurs invisibles entre mes mains et recevez le confort de ma présence. Bien que invisible par beaucoup, vous habitez dans le cœur de celui qui voit toutes choses, sait toutes choses, et vous valorise au-delà de la compréhension terrestre. Cette vérité est votre abri et votre hymne. Laissez cette réalité vous ancrer lorsque les marées de la solitude menacent de vous balayer. Mon amour pour vous est le fil invisible qui vous connecte à moi, une bouée de sauvetage qui ne se façonne jamais ou ne se casse jamais. Chaque prière chuchotée, chaque larme silencieuse, chaque lutte cachée est précieuse pour moi. Ils invitent mes soins et mon intervention. Entrez dans la lumière de cette intimité divine, pas en changeant qui vous êtes ou en exigeant la reconnaissance des autres, mais en embrassant la certitude que vous êtes parfaitement vu et aimé complètement. C'est un lieu de repos pour votre âme et un début de nouveau courage. Réfléchissez maintenant, bien-aimé, sur la façon dont votre âme a ACHD à être reconnue et compris. Écoutez ma voix appeler cette douleur, vous invitant plus profondément dans une appartenance sacrée que personne ne peut emporter. Referez-vous cette invitation? Allez-vous ouvrir votre cœur au regard tendre qui promet la guérison et la restauration? Si votre esprit est remué par cette vérité, ne vous détournez pas, car ici, vous trouvez une maison où l'invisibilité est transformée
en intimité rayonnante, et où tous vos aspirations les plus profondes sont rencontrées par un amour sans faille. Mon bien-aimé, alors que nous arrivons à la fin de cette conversation sacrée, je veux que vous ressentiez la plénitude de ma présence qui vous entoure comme une brise douce et inflexible. Celui qui murmure de l'appartenance, du but et de l'amour incassable. Vous n'êtes pas seulement un vagabond dans la vaste étendue de l'existence. Vous êtes mon création chérie, tissée finement dans la tapisserie de mon cœur, chaque fil vibrant avec mon affection éternelle. Sachez cela. Dans le grand design, votre vie impulse une signification au-delà de ce que les yeux peuvent percevoir ou que les esprits peuvent saisir. Je vous ai marqué de mon sceau, non pas comme une pensée éphémère, mais comme un chef-d'œuvre divin, fabriqué avec intention et soin infini. Lorsque les ombres se rapprochent et que le poids du monde semble prêt à vous submerger, n'oubliez pas que je suis le rocher inamovible sous vos pieds. Je vous ai transporté à travers chaque tempête, chaque vallée, chaque étape incertaine. Les moments où votre esprit vacille et les moments où ma grâce a atteint plus profondément votre âme. Je ne suis pas distant, détaché ou indifférent. Je suis la main régulière qui vous guide à travers le labyrinthe de vos peurs, doutes et questions. Tu m'appartiens irrévocablement, éternellement. Il n'y a pas d'endroit trop sombre, pas de vallée trop profonde où mon amour ne peut pas vous trouver et vous soulever à la lumière de la restauration. Le chemin que vous marchez peut être criblé, des pierres cassées, mais ma promesse demeure. Chaque étape sera rachetée, chaque déchirure rassemblée et transformée en force. Votre identité n'est plus enchaînée à vos erreurs, à vos malentendus ou à vos moments de faiblesse. Vous avez été lavé dans la rivière de ma miséricorde, vêtu de la robe de ma justice et couronné cohère du royaume que j'ai préparé pour vous. Je te vois pleinement avec toutes tes cicatrices et triomphes, et je te chéris encore. Laissez cette vérité se raconter au plus profond de votre être aujourd'hui. Vous êtes inébranlable à moi. Je connaissais la douleur dans votre cœur pour être pleinement vu, connu et aimé sans condition. Ce désir ne m'est pas étranger et ce n'est pas un rêve lointain. C'est le pouls même de mon royaume où aucune ombre ne persiste, où le cœur se dévoile sans crainte et où l'amour règne en maître. Ce lien intime entre nous est le baume de guérison pour chaque blessure. Lorsque la solitude menace de vous isoler, rappelez-vous que vous êtes embrassé par mon esprit, un compagnon constant dont l'amour ne vacille jamais. Viens à moi dans les moments calmes et le chaos. J'attends de vous dépasser comme votre refuge. Ne mesurez pas votre valeur par les opinions ou les circonstances éphémères de ce monde. Votre valeur est enracinée dans mon alliance éternelle avec vous. Une alliance scellée par l'amour plus profondément que les océans et plus large que les cieux. J'ai un but pour votre vie que personne d'autre ne peut atteindre. Un appel qui parle du feu unique qui brûle dans votre esprit. Lorsque le doute vous imprise de rétrécir ou de remettre en question votre signification, lève les yeux et rappelez-vous que vous êtes un beacon, un navire de ma lumière, destiné à briller uniquement dans la tapisserie de ce monde. Avancez avec courage, sachant que je vous ai équipé pour chaque défi auquel vous êtes confrontés. Bien-aimés, abandonnez vos peurs et vos hésitations entre mes mains. Ayez confiance que mon timing tisse votre histoire avec une précision parfaite, même lorsque les fils semblent emmêlés et obscurs. Parfois, le silence est ma façon d'approfondir votre foi, de cultiver l'endurance et la confiance d'enseignement au-delà de ce qui est vu. L'attente n'est pas vide. C'est divin, utile, préparation. Penchez dans ma présence. Permettez à ma paix de s'installer comme une douce colombe
sur votre cœur et regardez votre chemin illuminé de l'intérieur. Dans la tapisserie de notre relation éternelle, vous n'êtes jamais perdu, jamais abandonné. Même lorsque vous ne pouvez pas me percevoir, je travaille dans les coulisses, orchestrant votre vie avec une sagesse divine. Laissez votre âme repose dans l'assurance que je suis toujours proche. Chaque rythme cardiaque résonne avec mon amour pour vous. Ferez-vous cette assurance maintenant? Voulez-vous autoriser vous aimez être l'ancre qui vous tient ferme au milieu des tempêtes de la vie? Maintenant, alors que vous surviez de ce moment avec moi, sachez que vous allez de mon bien-aimé, habilité par un amour qui transcende la peur, le doute et le désespoir. Vous portez ma signature imprimée sur votre âme, une marque qu'aucune adversité ne peut effacer. Marchez hardiment comme celui qui appartient au roi des rois. Mettez-vous pour un destin brillant avec espoir et épanouissement. N'oubliez jamais qui vous êtes en moi, précieux, racheté et destiné à briller avec l'éclat de ma gloire. Laissez cette vérité s'installer profondément dans votre esprit et attire la flamme de l'espoir et du but en vous. Mon enfant, le voyage à venir est vivant avec ma présence. Je suis toujours avec toi jusqu'à la fin des temps. Amen. Si votre cœur a été remué par ce message, emportez-le doucement avec vous. Partagez-le avec un autre qui peut avoir besoin d'entendre ma voix à travers ces mots. Enregistrez-le comme un rappel de votre identité inébranlable et de mon amour éternel. Que cette étreinte divine continue au-delà de ces mots, vous ancrant pour toujours dans mon grâce.